Hi everyone! So it's me, it's you sa Sober Community again. So, kakamata lang ako guys because it's my rest day. What I himuon. Then, kabasa ko niyo post kung buhay pa si Andres Bonifacio, malain yun unta iya buot. Kita mo, November 30 iya birthday, gi-advance ron og November 27. So, kani nga post, gikuha ko ni sa Cebunos nga post. Disclaimer, nagkuha ko lang nga ito, no? Alright, so, thank you so much, Monos, for this one. Nakakakog idea. Mausad, nga naman sad, no? Nga, nagurang naman kung ang Bonifacio Day, November 30 man yun na. Anong na November 27 man? So, siguro ang scheduler, birthday niya karon. Siguro ang scheduler, ani nga naghimo, siguro birthday niya karon November 27 niya kay dili man siya ka-file og leave. Iya, siguro na yung gito mo og November 27.